Là, faut se calmer sur la boisson parce qu'on va pas rentrer sain et sauf. Hein. Attends, ça va, on a bu quoi? 2-3 verres? 2-3 verres? On a bu 2-3 bouteilles, tu rigoles quoi? Oh, c'est bon. Moi, depuis que je suis petite, je dois être sérieuse, ça me fait du bien. T'as jamais été fêtarde? Mm-hmm. Même ado? Non, pas vraiment, non. Oh putain, je me suis mis de ces caisses, moi, au lycée. Ah ouais? Ouais, ouais. Bah, heureusement que je t'ai pas rencontré au lycée, alors. Je serais devenue une grosse alcoolo. Tu serais pas. Olivia, je peux t'avouer un truc? Ouais. Voilà. Ça va te paraître fou. Et je sais que tu me croiras pas, mais... En fait, on se connaît très bien tous les deux. Enfin, on commence à se connaître. Ça fait des années qu'on se connaît. On a été ensemble, en couple. Toi et moi. On s'est aimés très fort. On a été mariés. C'est pour ça que je... Que je sais tout de toi. Alors, je sais hein, que c'est complètement surréaliste, hein, mais... Je te jure que ce que je te dis est vrai. Et j'arrive plus à faire semblant. C'est génial. Mais oh. T'imagines ouais. C'est dingue. Si t'avais été mon mari pendant tout ce temps. Eh oui. T'imagines? Ça aurait donné quoi alors? De quoi? Vas-y, raconte. Bah, peut-être que... Qu'on aurait été très amoureux, tout de suite. Mm-hmm. Qu'on aurait grandi ensemble. Qu'on aurait tout partagé. Au début, ça aurait été... Ça aurait été génial. Mais peut-être qu'au bout d'un moment... Bah, j'aurais oublié de te regarder, j'aurais... C'est tout? Ça donne pas du tout envie, ton histoire. Bon, tu me laisses improviser? Vas-y. Cool. Alors, si on s'était rencontrés à 9 ans... 10 ans. 10 ans. Au début, je pense que je t'aurais pas du tout calculé. Non, mais pas du tout. Et puis, au bout d'un moment, bah, je me serais laissé faire, faute de mieux, quoi. Mais c'est quoi cette horreur? Mais c'est pire que mon histoire. Ok, je recommence. Ah bah, ça donne encore je moins envie. Je recommence. Ok. Ça commencerait avec un coup de foudre au lycée. Ça te va, ça? Ouais, je préfère ça. Ok, mais attention, quand je dis coup de foudre, c'est le vrai coup de foudre. Celui qui t'arrive qu'une seule fois dans ta vie, avec les mains moites, le cœur qui bat, celui où les gens parlent autour, t'entends plus rien. Mmh. Bref, on sort ensemble, sexuellement, c'est l'osmose parfaite. Tout le lycée nous envie. On devient la référence de couple. Moi, je me lance dans le piano. Toi, t'écris des romans à succès et très vite, on fait la coupe de Paris Match avec notre chien. Avec notre chien? Ouais, un cavalier King Charles. Très mignon, mais au bout de 4 ans, il meurt. Problème de cœur, Miskine. Miskine? Ouais, il s'appelait Miskine. Ah, c'est son nom. faut être plus clair parce que là, je perds le fil. On voyage beaucoup. Ouais. On fait beaucoup d'enfants aussi. Ah ouais? Donc, il y a Berlioz, Franz et la petite dernière, Gabrielle. Ok. J'ai un droit de regard quand même sur les prénoms? Non, toi, tu te tais. Ça marche. Belle brochette en tout cas. Ouais, enfin, au bout de 10 ans, c'est le drame parce que tu m'as trompé avec une petite pute de groupie. Non. Je te jure que si. Ah, commence par, hein. J'ai cramé un texto dans ton téléphone. Hein. Ok. Et du rouge à lèvres sur ton slip kangourou. Un slip. Non, mais pas de slip kangourou. Si, je te jure, tu dis que ça soutient mieux. D'accord, ok. C'est vrai que c'est moi ça. Du coup, je pars vivre quelques temps chez une copine. Toi, tu me fais tomber à coup de pas et. Bah, au bout d'un moment, je te pardonne. Parce qu'on s'aime plus que tout. On s'est grandi de cette épreuve.